Molweni emakhaya. Ndiyanibulisa namhlanje kwakhona emva kwemini. Ndifuna siqhubeke nezihlomelo kuba sasitshilo kwiveki ephelileyo. Ewe, sathetha Sasitshilo sathetha kwiveki ephelileyo sithetha ngezihlomelo eh sathi sinezalathandawo sathi sinezihlomelo zobunjani izibizo ezisetyenziswa njengezihlomelo sathi kwakhona sinezihlomelo ezingenazakhi izihlomelo sithethile ke kule veki ipheleyo nge-20th ngezalathandawo Namhlanje eh, sithetha ngezihlomelo zobunjani. Uba ndingakukhumbuza nje kancinci ngezalatha ndawo, kaloku sithe izibizo ziyakwazi ukuguqulwa izibizo zibe zizalatha ndawo ngokufakelwa nje kwezakhi zalatha ndawo. Xa ufakela isakhi salatha ndawo kwisibizo, umzekelo xa ufakela u-e isitulo esitulweni, xa ufakela u-ku ndihamba uyahamba uya kuyise, xa ufakela ukwa ukubonisa indawo yomntu uhlala kwaZola, xa ufakela ukulo eh, uhlala kulo sisanda naxa ufakela unga uhlala ngasemfuleni zonke ezo zakhi sithethile ngazo kule veki pheleyo sathi zizakhi ezalatha ndawo ezijika isibizo sibe sisalatha ndawo namhlanje ke masingene kwizihlomelo zobunjani Zakhiwa njani izihlomelo zobunjani? Kaloku kufa kuhlonyelwa izakhi izihlomelo phambi kwezigaba ngezigaba zentetho ezahlukileyo. Uzawubona apha ngezantsi xa sifakela isakhi isihlomelo phambi kwezibizo sijike sibe sisihlomelo sifakele isakhi isihlomelo phambi kwezimelabizo isimelabizo ezo ze siguquke sibe sisihlomelo sobunjani okay khawujonge apha ngezantsi nasi sakhe isihlomelo sobunjani sokuqala nguka uyaqonda ke ngoku lo ka uyahlonyelwa phambi kwezichazi uyahlonyelwa phambi kweziphawuli umzekelo uyakhumbula kaloku kwiziphawuli uba sineziqu eziyi-18 ubi hle dala tsha eh ncinci khulu njalo njalo asinawukwazi uzibiza zonke sizenzile ngokuya besithetha Xa ufakela la ka phambi kwesiqu sesiphawuli utsho ube nesihlomelo esakhiwe kwiziphawuli. Jonga umzekelo, isiqu sethu sesiphawuli pha ngungaphi. Utishala umbethe kangaphi? Kangaphi ngoku usisihlomelo. Umzekelo wesibini, umntwana utya kancinci, uncinci usisi mela eh, usisiphawuli ngokuhlomela nje uka phambi kukancinci ufumana isihlomelo sobunjani kwakhona uka uyakwazi ukuhlonyelwa phambi kokhulu abafundi bafunde kakhulu kakhulu namhlanje bafunde badla ngofunda kancinci kodwa bafunde kakhulu namhlanje njalo njalo Mamela ke na ubuyakhumbula qho xa ndithetha noba izinto ziyawulandela umthetho iba khona le nto ifuna uphuma ecaleni jonga isiqu esinguhle nesingupi azithathi la ka zona koko zithetha zithatha isakhi esingukaku ndifuna ukuyigxininisa ke into yokuba lo kaku usetyenziswa kuphela Isiqu esinguhle kakuhle uziphethe kakuhle okanye kwisiqu esisesiphawuli esingubi wow uncanywe yilali lowo uziphethe kakubi. Okay. Masidlule siye kweziphawu. Uka osisakhe isihlomelo uyakwazi ukuhlonyelwa phambi kwezibaluli, kweziqu zezibaluli. Jonga, inja ikhala ka lusizi, ulusizi usisibaluli phaya. Kodwa ngokuhlomela nje isakhi sihlomelo esinguka unesihlomelo sobunjani esakhiwe kwisibaluli. Nanko omnye umzekelo, umlonji ucula kamnandi. Umnandi usisibaluli ngokuhlomela uka phambi komnandi unesihlomelo esakhiwe kwisibaluli. Okokugqibela, ikhala kabuhlungu inkedama. Ikhala kabuhlungu, ubuhlungu usisibaluli. Ngokuhlomela uka phambi kwakho kwakhe kuphuma isibaluli esakhiwe eh, kuphuma isihlomelo esakhiwe kwisibaluli. Okay, masidlule. Besinoka osisakhe isihlomelo sobunjani ngoku sinona osisakhe sihlomelo sobunjani. Ndicela uqaphele ke ngalona sizawuthetha ngayo ngoku. Lona uyahlonyelwa phambi kwezibizo and aphinde ahlonyelwe phambi kwezimelabizo. Masiqale apha phantsi kwezibizo. Umama uthetha nosisi. No, we have got una plus usisi u-a no-u bakunika olwamanyaniso kuphume la o. Utishala uthetha nabafundi. U-na osisakhe isihlomelo plus abafundi u-a no-a bakunika u-a omnye nabafundi. Umongameli uthetha nesizwe sonke namhlanje. Na usisakhe isihlomelo plus isizwe isibizo esineceba u-a no-i benza u-e nesizwe. Okay. Ndicela uqaphele le nto. Ngoku ndenza umzekelo nje. Unamanzi asulungekileyo onokuwasela. Kodwa ngokuthi qaba nje kwakho itispunana yeomo loo manzi atyhefekile. Sinesibizo esithe phuncuncuncu una ngokuhlomela nje isibizo esingu-usisi umzekelo phaa kulaa bhulethi yokuqala usisi ngokuhlomela nje una phambi kwesibizo sakho asisenasibizo koko sinesihlomelo ngoku koko esakhiwe kwisibizo yiyo le nto ndithi ngokufakela nje icetshana kwinto ethile iyatyhefeka yonke masiye phaa kwisihlomelo ezakhiwe kwizimelabizo zoqobo Umama uthetha naye usisi na isakhe isihlomelo plus yena isimelabezo soqobo uthetha naye as you can see una asim siyamguzula utishala uthetha nabo abafundi na plus bona abafundi ewe umongameli uthetha naso isizwe na osisakhe isihlomelo plus sona e, e, usisimelwabizo soqobo omele isizwe okanye isikolo okanye e, njalo njalo Nangona lo eh, ejonga ke ngoku lona besithe uhlonyelwa phambi kwezimelabizo zoqobo uyakwazi nokuhlonyelwa phaa phambi kwezimelabizo zokukhomba kule ndawo ndiyenze eh yaluhlaza ndonqinile bethuna nobhende ndibhale phaya utata uhamba nalo mfo with this dude na isakhe isihlomelo plus lo osisikhombisi uhamba nalowo nalowa mfo Kwakhona kwibhulethi elandelayo eyokugqibela ubhuti ufunda nesi silumko na plus esi na plus eso na plus es ufunda nesiya silumko we have got eh isakhi isihlomelo sobunjani esibekwe esihlonyelwe phambi kwesimelabizo sokukhomba Okay. Ndicela siqhubekeke. Sibe nesihlomelo sesithathu ngoku, esakhe isihlomelo sesithathu. Okay. sesithathu unga. Lo nga uyahlonyelwa phambi kwezibizo kwaye uyahlonyelwa phambi kwezimelabizo zoqobo. Khawujonge, sijonge phaa kwezibizo. Izibizo zethu ngoku eh bezizizibizo phuncuncuu kodwa ngokuhlomela isakhi isihlomelo esingunga akusathiwa zibizo koko kuthiwa sihlomelo esakhiwe kwizibizo. Jonga ibhulethi yokuqala, umama usika ngemela nga plus imela nga isakhi isihlomelo plus imela osisibizo ngeme kwenzeke umanyaniso phaa u-a no-i bakunika u-e. Kwibhulethi yesibini utata ukhomba ngomnwe ophakathi nga isakhi isihlomelo plus umnwe u-a no-u bakunika u-o kwenzeka umanyaniso phaya. Igqi ugqirha unyanga isigulane ngeyeza nga isakhi isihlomelo plus iyeza osisibizo. Izibizo ziguqukile kuba kuhlonyelwe isakhi sihlomelo sobunjani zajika zaba zizihlomelo ezakhiwe kwizibizo. Khawujonge phaa ngaphesheya eh izihlomelo ngoku ezakhiwe kwizimelebezo zoqobo ngesakhi esingungu esingunga. Umama usika ngayo imela ke ngayo nga plus yona. Ewe, utata ukhomba ngawo nga plus wona. Zonke eziya bethunana sitshilo sathi sizakhe isihlomelo zobunjani esingunga plus wona yona wona lona sisimela bezo zoqobo. Utata ukhomba ngawo umnwe, ugqirha unyanga isigulana ngalo lona iyeza. Okay, siqhubekeke. Nasi esinye isakhe isihlomelo singukuna. Singukuna ukwalatha uthelekiso. Esi sakhe isihlomelo sobunjani esingukuna naso siyakwazi kwakhe ukuhlonyelwa phambi kwezibizo, siyakwazi ukuhlonyelwa phambi kwezimelabizo zoqobo. Jonga umzekelo phambi kwezibizo. Usisi wam ucula ngcono kunobhuti wakho. Usisi wam ucula ngcono. We've got kuna osisakhi isihlomelo sobunjani ohlonyele phambi kobhuti kwamanyana u-a no-u. Ngamanye amazwi isibizo esingubhuti ngoku siyaguquka sibe sisihlomelo sobunjani esakhiwe kwisibizo ngenxa yala kuna osisakhe isihlomelo. Inja yakhe ikhonkotha ngcono kunenja yakho. Kuna plus inja, u-a no-i bamanyana bakhuphela e kunenja yakho. Kwibhulethi yesithathu baziphethe kakuhle kunabantu bethu, noba ngobani na abo, koko kodwa baziphethe kakuhle kuna osisakhe isihlomelo plus abantu osisibizo kunabantu bethu. So asisenazibizo, sinezihlomelo zobunjani ezakhiwe kwizibizo. Masiye ngaphesheya kwizimelebezo zoqobo. Usisi wam ucula ngcono kunaye, kuna plus yena. Isihlomelo sobunjani ngoku sakhiwe kwizimelebezo zoqobo ngokuhlonyelwa nje kwesiya sakhi sa sihlomelo sobunjani. Inja yakhe ikhonkotha ngcono kunayo, that is yona eyakho. Kuna plus yona. Ebhulethi yokugqibela baziphethe kakuhle kunabo, that is bona, kuna plus bona baziphethe kakuhle kunabo abethu. Kuna isakhi isihlomelo sobunjani plus bona isimelabizo soqobo. Kwakhona nalapha apha kwakhona kwakhona sizathetha ngalokuna umnye. Ngoku wakhiwe eh, uhlonyelwe phambi kwezimelibizo zokukhomba. Usisi wethu ucula ngcono kunalowa. Kuna plus lowa, kunalo, kunalowo, kunalowa. Inja yam ikhonkotha ngcono kunesiya sidodo senja. Kuna plus esiya. Eh eh sisikhombisi eh, kuhlonye isihlome isakhe isihlomelo sobunjani sifakelwe sihlonyelwe phambi kwesikhombisi kuna plus esiya. Aba bantu baziphethe kakuhle kunabaya bethu. Kuna plus aba kuna plus abo kuna plus abaya bethunana zonke ezi ibizizimelabizo zokwalatha koko kuhlonyelwe nje izakhi izihlomelo zobunjani zajika zaba zizihlomelo zobunjani ezakhelwe eh kwizimelabizo zokwalatha Sigqibile sapha ngaphesheya eh sijonge zakhiwa njani kwizimelabizo zochazo. Izimelabizo zochazo kaloku xa sithetha ngezimelabizo zochazo sithetha ngezimelabizo ezakhiwe kwizichazi, kwizibaluli, kwizinini neziphawuli. Jonga, usisi wam ucula ngcono kunoKazukile. OkaZukile phaya usisimelabizo sochazo esakhiwe eh, kwisimnini. Okabani? Okay, kuna plus okaZukile. Inja kaToto ikhonkotha ngcono kuna eyam, kuna eyakho, kuna eyakhe. Wakhiwe kwisimela eh, nalapha wakhiwe kwisimelabizo sochazo eh, esakhiwe kwisimnini. Izikolo zethu zigcwele ziyaphuphuma kunezabamhlophe. Kuna isakhi esa eh, sehlomelo sobunjani eh plus ezabamhlophe isimelabizo sochazo esakhiwe kwizibaluli ezabamhlophe ziyaphuphuma kunezaba mhlophe. Okay, so sibonile eh isakhi esingukuna sihlonyelwe phambi kwezibizo, sihlonyelwa phambi kwezimelabizo zoqobo, sihlonyelwa phambi kwezimelabizo zokwalatha, sihlonyelwa phambi kwezimelabizo zochazo, njalo njalo. Masigqithe siye kunjenga. Eh uyawuqaphela into yoba unjenga lo simqhele eh eh kwizafobe kuthiwa usisifaniso ngokwakwa literature. Ubusazi into ubusazi nake into yoba apha kwagrammar usisihlomelo. Jonga apha isakhi isihlomelo eh, sobunjani esingunjenga esalatha ukufana kwento siyahlonyelwa phambi kwezibizo. Ubhuti wam ucula kamnandi njengobhuti wakho njenga isakhi isihlomelo sobunjani eh, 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 esalatha ufaniso plus ubhuti u-a no-u bayamanyana bakhuphe la o njengobhuti. Inja kammelwane ikhonkotha njengenja yam. Njenga plus inja isa eh, eh, isi isi isakhe isihlomelo sobunjani esakhelwe eh, kwisibizo eh, inja kwamanyana u-a no-i. Masiwelele ngaphesheya. Izihlomelo zobunjani ziyakwazi eh, unja unjenga wethu uyakwazi ukuhlonyelwa phambi kwezimelabizo zoqobo. Ubhuti wam ucula kamnandi njengaye ubhuti wakho, njenga plus yena. Inja kamelwane ikhonkotha njengayo inja yam, njenga osisakhe isihlomelo sobunjani plus yona osisimelabizo soqobo. Zonke ezi akusathiwa zizimelabizo zoqobo, koko kuthiwa zizihlomelo ngenxa yesa esiya sakhi eh, sihlomelo singunjenga ohlonyelwe phambi kwazo. Masiqhubekeke ngoku sinezakhi izihlomelo eh, eh, zobunjani ekuthiwa zingamabinza. Ewe, nezi uzawuqaphela into yoba ngokwakwa-literature singatsho sithi zisetyenziswa njengezifaniso kodwa ngokwakwagrama zisihlomelo. Okay, kuthiwa zizakhi izihlomelo ezingamabinza. Masiqale ngesi esokuqala siku-A ngokukwa inkunzi yenkomo ndiyoyika ngoku kwantoni na nje ngoku kwa eh eh usisakhe isihlomelo sobunjani xa umbona esetyenzisiwe kwiparagraph kumhlathi othile uzoyazi loo nto usifiso uyicumzile intliziyo yam USifiso uyicumze intliziyo yam ngoku kwentwala yesikhakha, ngoku kwentwala just like. Size kuphi ngokwa zaqengqeleka iinqwelo-mafutha ngokwemigqomo yeetoti. Ngokwa plus imigqomo Phaya ngentla uSifiso uyicumze intliziyo yam ngoku kwa plus intwala eh, eh, wakhiwe kwizibizo phaya zaqengqeleka eh, ngokwemigqomo ngokwa plus imigqomo eh, eh, bathi chu ukuhamba ngokwamaphela athe dyumpu elubisini ngokwa plus amaphela zonke ezi zizakhe izihlomelo ekuthiwa eh, zingamabinza Masize kwakhona apha eh eh nazi nje kwakhona ezinye eh uvimba okomntu olambayo eh eh okomntu just like la oko usisakhe isihlomelo eh, esilibinza naye inqwelo moya yabaleka okombane ukuya eKapa oko just like okombane eh, eh la oko as you can see usesakhe isihlomelo sobunjani kodwa ukuba besuka literature besiya kuthi usisifaniso masiye kudi oku kwa wanyuka esehla umntwana edolophini oku kwamanzi olwandle Uyajikele uyayijikeleza into ayibalisayo ummelwane. Oku kwenja iza kulala, oku kwenja as you can see, oku kwa plus inja phaya ngasentla, oku kwa plus amanzi njalo njalo. Ewe, zonke ezi zihlomelo zobunjani. Masigqibelise ngelithi Okay. Nazi ezinye zokugqibela izakhe izihlomelo zobunjani okuka lo mntwana uhleba okukanini okukamama wakhe. Uoku ka usisakhe isihlomelo eh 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 uhlonyelwe phambi kumama enjalo njalo. Mde okukayise lo mfo eh eh zonke la okuka naye usisihlomelo ke ngoku eh ngenxa yesasakhi sihlonyelwe phambi kuyise osisibizo. Okokugqibela sine okuka Besino oku ka ngoku ku-F sino oku kuka. Lo mntwana uhleba oku kukamama wakhe. Jonga eziya ziku-E eh, ngasentla ngoku imizekelo iyafana uzehlise ibingu oku ka phaa ngasentla ngoku ngu-oku kuka. Mde oku kukayise lo mfo. Zonke eziya bethunana eh sizazi zizizifaniso ngokwakwa literature apha zizihlomelo ngokwakwa grammar. Ndigqibelise ke ngoku apha. Ubusazi into yoba isakhi sihlomelo esingunga Sinokusetyenziswa siphuhlise iintsingiselo ezisixhenxe, 7. Jonga okokuqala. Unga sinako umsebenzisa abonise eh isihlom abe abonise isihlomelo sexesha. Utata wamkela umvuzo ngenyanga monthly nga plus inyanga isibizo. IChristmas ifika kanye ngonyaka Nga plus unyaka. Ewe, phaya ubonise ixesha. Okwesibini, lo nga unako ukubonisa eh eh asetyenziswe ukubonisa isixhobo, an instrument. Thetha ngomlomo ubhale ngosiba. Thetha nga plus umlomo ubhale nga plus usiba. Ewe, siza kuhamba ngebhasi ukuya edolophini nga plus ibhasi zonke ungomlomo ungosiba ungebhasi bazizihlomelo zobunjani koko kusetyenziswe isakhi sihlomelo esingunga apho kwenzeke olamanyaniso ulubonayo a u ukunika u o a i ukunika u e njalo njalo. Ndiya uyivaleni eh eh nasi esesithathu. Unga wesithathu unokusetyenziswa alathe umcimbi, isizathu okanye imbangi. The reason eh imbangi masithethe ngemali yam ongayibuyisiyo. The reason yokuthetha kwethu yimali ongayibuyisiyo nga plus imali Nga u-A no-I bakunika u-E bayamanyana. Oonozakuzaku oonozakuzaku basihambele ngelobola umcimbi wokuhambela kwabo yilobola. Nga plus ilobola e-e. Okokugqibela kuthethwa ngesondlo sabantwana kumabonakude. Eh, eh yintoni isizathu yintoni umcimbi ekuthethwa ngaye namhlanje? Umcimbi sisondlo, the maintenance kumabonakude. Kwakhona longa unako ukusetyenziswa abonise inani lokuza kwezinto. Abatshati baphume behamba ngabane eholweni behamba 4 by 4 ngabane ubonisa inani lokuza kwezinto. Jonga nakomnye umzekelo, iintombi zakhe zafumana abantwana ngababini emtshatweni. Ngababini, ngabathathu, ngabane, ngabahlanu, ngabathandathu, ngabasixhenxe, njalo njalo. Jonga kunumber 5. Lona unokubonisa eh eh ochonge indawo ethile elowo umntu wonda ngendlu yakhe emva komngcwabo. Uchonga indawo each one waya emzini wakhe waya endlwini yakhe nga osisakhe isihlomelo plus indlu isibizo u-a no-i bamanyene phaya. Bhulethi yesibini sonke saqonda ngamakhaya ethu emva kwendlanganiso. Each one of us waya ekhayeni lakhe emva kwemeeting nga plus amakhaya nga plus indlu kubonisa eh, uchonga indawo eh abantu abaya kuyo. Okokugqibela Eh nasi kwakhona isakhi esingunga unokwalatha ukubalasela kwento eh ebuzeni bayo okanye ekunxibeni. Jonga kutheni wayeka umntwana wahamba ngogaga kule ngqele nga plus ugaga ubuze bomntwana umntwana uze enjalo njalo. Kangangendlela ekushushu ngayo namhlanje ndiza kulala ngesuti yesele nga plus isuti njalo njalo nga isakhe isihlomelo eh plus isuti isibizo. As you can see, a plus i bamanyene bakunika u e nge a plus u bamanyene bakunika u o yangungo gaga. Ukugqibeleni unga uyakwazi ukusetyenziswa alathe ukufumbana kwezinto okanye ukwalekana kwezinto okanye iintlobo ngeentlobo zezinto. Jonga kwibhulethi yokuqala. Ihlabathi lethu ligcwele zizifo ngezifo. Nga plus izifo. Sonke siphuma kumakhaya ngamakhaya. Eh ukuphindaphindana, ukwalekana njalo njalo. Ibhulethi yokugqibela abantu esidibana nabo ebomini bethu banemikhwa ngemikhwa zindi ziintlobontlobo zemikhwa njalo njalo. Zonke longa simbonisile. Eh eh Sibonisile uba unga unokusetyenziswa 1 2 3 abonise isihlo indawo eh, isihlome abe sihlomele sexesha abonise eh, isixhobo unokusetyenziswa abonise eh, ukunani lokuza kwezinto kwakhona unokusetyenziswa abonise inani lokuza kwezinto kwakhona unokusetyenziswa abonise eh, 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 indawo ethile ba elowo uphume wa, wangqala wangqala ngendlu yakhe wangqala ngethaveni njalo njalo wangqala ngesikolo njalo njalo. Okay, 7. Okay, naku kwakhona okokugqibela uyabonisa ukubalasela kwento ekunxibeni okanye ebuzeni bayo. Kwakhona okokugqibela uyakusetyenziswa loo nga abonise eh, ukufumbana kwezinto njalo njalo. Okokugqibela ndizivale izihlomelo sinazo izakhi ezingu eh okay ezingurha burha xa umntu xa ethetha esebenzisa ubu norha ubonisa ukuyelela kwento okanye ukungagqibi ncam kwento leyo. Jonga, akathandeki umntwana oziphethe bunjarha. Akagqibanga eh uyelele enjeni isakhi esingubu norha babonisa imeko yokungagqibi ncam. Le nto undibalisela yona ibuntsomirha bu rha ntsomirha iyelele entsomini ayigqibi ayigqibeki ayithanga gqibi. Okokugqibela, oonyana bangoku baziphethe buxhegwarha i eh, eh, awes lama-2000. Oonyana bangoku baziphethe buxhegwarha close to ebuxhegweni. Zonke ezi xa usebenzisa lam ezi zakhe ubu norha wazi uba usebenzisa izihlomelo. Ndigqibile ke ngoku. Khawujonge apha ucinga uba ungakwazi ukuzibona xa zisetyenzisiwe. Jonga, khetha izihlomelo kulo mhlathana ongezantsi. UPhumza wavuka wathabatha uhambo oluya eMthatha kwangentseni. Wahamba kakubi ngemoto kuba yayihamba okombane iphaphatheka endleleni. Ngangendlela eyayibaleka ngayo wayebambe wayebambelele ethe nkqi esihlalweni kuba kaloku nomqhubi wayo wayethe vram kamnandi ziinyembezi zomlungukazi. Ungakwazi ukuzikhetha apha izihlomelo? Ewe, unyanisile kaloku wavuka eh wathabatha uhambo oluyaphi oluya eMthatha sisihlomelo esiya eh, esalakha salatha isalatha ndawo Wahamba kakubi kakubi eh, esitshilo sathi sisihlomelo eh sobunjani esakhiwe eh, eh, eh kubi lowa ngantoni wahamba ngantoni ngemoto naye usisihlomelo sigqibe sithetha ngayo eh ngaso kwabanga sithetha ngabo sathi babonisa eh eh mm, isixhobo Jonga apha kunumber 2 eh isihlomelo esibonisa isixhobo siza kuhamba ngebhasi njalo njalo bonisa sisihlomelo esiya. Okokugqibela. Yayihamba okombane, just like umbane. Sitshilo kaloku xa besithetha ngezakhi ezingamabinza, uoko ohlonyelwe phambi kombane osisibizo. Iphaphatheka endleleni, phi indlela endleleni eh, eh, isalathandawo. Ngangendlela, nganga plus indlela. Ngangendlela. Ewe, sitshilo kaloku ngokuya besithetha phaya phezulu eh eh Okay, unganga andimsebenzisanga apha kodwa nonganga yena uqala unganga plus indlela usisihlomelo esakhe sobunjani nganga plus indlela ngangendlela azithanda ngayo ngangohlobo nganga plus uhlobo naye eh, unganga usisakhi sihlomelo sobunjani njalo njalo. Loo nto ke ngoku imenza abe sisihlomelo. Eh ngangendlela eyayibaleka ngayo wayibembelele ethe nkqi phi esihlalweni isihlalo esihlalweni isalathandawo kuba kaloku nomqhubi wayo waye waye wayethe vram njani kamnandi zinyembezi kamnandi naye usisihlomelo. Bethunana, besinjalo isifundo sethu sanamhlanje. Sithethile ngezalathandawo, namhlanje sithethe ngezihlomelo zobunjani. Enkosi, ndiyalibulela ixesha lenu enindiphe lona. Nkosi.